Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. Выпускын со мый медшӧрыс. Юр вевт лоас. Выкуп и ремонт помещений в Доме профсоюзов — это первое направление, в котором мы сейчас двигаемся. Шылада драма театрӧн эштіс уна восям ыджыд. Вежа ва. Какая это радость и какой великий сегодня праздник, что начинается всё из воды. Эскысьяс пасйӧны Крещение. Ин, мый абу нин. Много домов построили, новую школу построили. Ямал-Ненеч кытшын снимайтісны фильм Полярнӧй посёлок йылысь. Православнӧй эскысьяс пасйӧны Крещение гаж. Лыддьӧны, тайӧ лунӧ ваыс вермӧ бурдӧдны мортӧс и сылысь лов. Комиын дасьтӧма 35 йӧрдан. Сыктывкарын, шуам, суналісны Сыктыв юын понтон пос дорын. Павел Королёвкӧд йӧз юксисны сьӧлӧмкылӧмъясӧн. Вежа айяс висьталӧны, ва веждан луныс тӧдчана абу йӧрданӧс унгысьлӧмӧн. Ёна бурджык тайӧ лунӧ лоны Ен дорӧ матынджык. Та вӧсна сыктывкарса эскысьяс, кыдзи мукӧд воясӧ, вочаалӧны тайӧ кыпыд гажсӧ вежа Степан вичкоын и сӧмын юрбитӧм бӧрын мӧдӧдчӧны крестӧн ю дорӧ, медым васӧ вежӧдісны став православнӧй корӧмъяс серти. Какая это радость и какой великий сегодня праздник, что начинается всё из воды, потому что 70% наших тел тоже состоят из воды, и нам не всё равно, какая будет в нас молекула, дьявольская или Божия. Вежӧдӧм васӧ позьӧ зэв дыр видзны, кыдзи висьталӧны эскысьяс, сійӧ оз дуксьы, некӧрсӧ оз веж, а видзӧны да вӧдитчӧны сыӧн во чӧж. Я её пью по утрам понемножку, там чай добавляю, я, ну, обрызгиваю помещение. Талун поводдяыс жалитіс йӧрданӧ пырысьясӧс. Ва вежӧдан лунся веж морозъяс эз вӧвны. Сыктывкарын сӧмын 7 градус кӧдзыд. Но унаӧн висьталӧны, кӧдзыд дырйи ваӧ пырны пӧ ёна кокньыдджык. Оз пӧ сэтшӧма мырччы. Сӧмын дасьтысьӧны та кежлӧ лыдаяс. Как закаляетесь, готовитесь там? Нет, просто ныряю, и всё. Для своего удовольствия, для праздника. Просто иду и купаюсь каждый год так. С лёгкой руки. Я моржуюсь, я уже 10 лет моржуюсь, 9. Так что всё хорошо. Талун ю дорӧ локтӧны и верстьӧ, и том улов. Шуам, Андрей аслас ичӧт арлыд вылӧ видзӧдтӧг ыджыд опыта нин морж. Медводдзаысь йӧрданӧ пыралӧма 5 арӧсын, а ӧні вежа ва пиын мыссьӧ нёльӧдысь нин. Он сам хочет, да. Я даже сегодня не хотел идти, немножко так этот, шея болит и так далее, а вот он меня заставил. Специалистъяс тӧдчӧдӧны, кӧдзыд ва пиын уялігӧн оз ков вывтіасьны. Весиг ыджыд опыта моржъяслы оз ков пукавны йиа ва пиын минутысь дырджык. И дерт жӧ, оз ков йӧрданӧ чеччавны. Сэки локтан воын позяс на кыпыда пасйыны ва вежӧдан лун. Эскысьяс весиг чайтӧны, мый йиа ва пиын мыссьӧмысь талун он висьмы. Асылӧ ме тайӧ видлыны ог кӧсйы. Ме куш, наверно, ёна чышкышта чужӧмӧс вежӧдӧм ваӧн. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Ухтаын Крещение войӧ 500 сайӧ морт вежа ваӧ пыравлісны. Унаӧн волісны ыджыд котыръясӧн. На пӧвстын десантник, карса ветеранъяс, сӧветысь. Найӧ ӧтвылысь волӧны йӧрдан дорӧ быд во. Аскӧдыс пыр чай да самовар. Поначалу один ходил, но вот сейчас с Союзом ветеранов постоянно. Ме водзын ветлі ӧтнам, а ӧні ёртъяскӧд вола. Быд вося традиция нин. Аскӧд флаг босьтам, тельняшкаяс. Колӧ быд во сӧстӧммӧдчыны. Тайӧ дзоньвидзалун вылӧ зэв бура мӧрччӧ. Михаил Селикин воис купель дорӧ аслас каньыскӧд. Пушкыр бӧжаӧс ёна радейтӧны семьяын и некор оз кольны гортас ӧтнассӧ. Хотели приучить к машине. Медводз кӧсйим, мед кань велалас машинаӧн ветлыны. Тшӧкыда ветлам лун вылӧ шойччыны, и аскӧд пыр босьтам. И велаліс миянкӧд путешествуйтны. Со и татчӧ воис миянкӧд, лапаяссӧ тшӧтш кӧтӧдам, ваӧ сюйлам. Юкмӧс дорын дежуритісны мездысьяс, полиция, медик, дружинникъяс да доброволечьяс. Ставыс колис лӧня. Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрлӧн жыръяс кузя мытшӧдъяс венӧма. Водзынджык труппа кольліс юрсюянінтӧг. Профсоюзъяс керкаын найӧ шовмытӧмӧсь нин. Ворсысьяс петкӧдчисны йӧз стенъясын. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти правительство аддзис сьӧм, мед ньӧбны республикаса профсоюзъяс стрӧйбаысь жыръяс. 2250 квадрата метра вылӧ муніс 58 миллион шайт. Аддзисны шайтъяс и дзоньтасьӧм вылӧ. Сійӧ заводитчис сентябрын видзӧдан залын пӧтӧлыксянь. Нӧшта дзоньталасны сцена, пыранін, сэсся театр вермас петкӧдчыны ас стрӧйбаын. Выкуп и ремонт помещений в Доме профсоюзов — это первое направление, в котором мы сейчас двигаемся. По второму направлению, это строительство нового здания театра, вопрос также активно прорабатывается. Самое главное — это определён земельный участок в Сыктывкаре по улице Малышева. Министерство культуры, туризма и архивного дела Республики Коми подготовило все необходимые документы для разработки проектно-сметной документации нового здания. Сейчас эти документы находятся на рассмотрении в Министерстве строительства и жилищно-коммунального хозяйства региона. Сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг, кольӧм во шылада-драма театрлысь петкӧдчӧмъяс видзӧдісны матӧ 30 сюрс морт. Сцена вылын мунісны нёль выль постановка. «Марья моль» республикаса нёльӧд фестиваль. А декабрын филармонияын театр пасйис 30 во тырӧм. Би сетысьяс содтасны неминучаяс бырӧдӧм вылӧ инвестпрограммаяс. Тайӧ воыс заводитчис би кусӧдӧмъяссянь. Республикаын тайӧ лоис кӧдзыдъяс да проводъяс вылӧ лым сибдӧм вӧсна. Лоӧмторъяс венісны ӧдйӧ, став юӧрыс воис юралысьлы. Та йылысь висьталіс «Юрган» телеканалын веськыд линия дырйи правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, сьӧм министр Владимир Казаков. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Выль вося каникулъяс дырйи поводдя ёна ӧшнясис, шондӧдлас, виччысьтӧма кӧдздӧдас, быдлаын заводитліс би кусавны, йӧз норасисны ёна социальнӧй везъясын. У нас в этом году, ну, какая-то аномальная зона произошла над Коми. У нас одновременно и морозы, и изморозь, и потом резкая оттепель, потом снова морозы. Мы, он показывал прямо вот на видео, понимаете, вот эти громовые вот эти провода, которые по верху идут, они в диаметре по 5 сантиметров. Ну, то есть это вот такой нарост. Соответственно, провод у нас под этим снежным покровом от тяжести прогибается и коротит на другие провода. Поэтому было принято решение. То есть, во-первых, соответственно, где у нас по самому проблемному участку, это вот село Дутово, то есть предпринять здесь некоторые меры по, так скажем, ну, не ликвидации, наверное, а убиранию, наверное, вот этих проводов, которые могли бы послужить очередной причиной. Во-вторых, обязательно необходимость там была на наличие дополнительных у нас бесперебойных источников питания, РИСЭ, которые могут в случае чего моментально быть запитаны и подпитывать в том числе и как бы электроэнергию в необходимом поселке. Водзын татшӧм мытшӧдъясыс сӧмын лун вылын кыптылісны, сэні и медъёна дзоньтасисны. Теперь мы поняли, что, так скажем, направляя все деньги в одно место, да, мы забываем остальных. И здесь вот у нас и показало во всей, так скажем, красе, да, что вот, не обращая внимания на определенные участки, мы там тоже получаем такого же рода проблемы. Поэтому будет краткосрочная программа, срочным, она порядка 300 миллионов, там будет техника закуплена соответствующая, потому что, как мне вот Дмитрий Валерьевич объяснял, что там, где они под Дутово находились, там даже вездеходы вязли, и от такого мороза там доходил до минус 47, 49. То есть даже невозможно было позвонить по спутниковой связи, то есть даже телефоны не работали. Вот такая ситуация там была. Поэтому все, они всю технику закупят, я думаю, обеспечат. Ну и, соответственно, мы со своей стороны тоже в Минэнерго России направим о том, чтобы они увеличили инвестиционную программу Россетей, это как, ну, от лица республики. Выль восянь первичнӧй звеноысь медикъяслы кутасны вештыны содтӧд сьӧм. Тырмас-ӧ республикалӧн та вылӧ колана деньгаыс, юасьӧны врачьяс. Всем сотрудникам первичного звена здравоохранения, да, действительно предусмотрены выплаты. Сколько помню, где-то они разнятся у нас от 4,5 до 18 тысяч, в зависимости от, соответственно, и должности, квалификации. Эти денежные средства выплачиваются из федерального бюджета. Они будут через этот фонд обязательного медицинского страхования перечисляться в новый фонд, который образован с нового года. Это фонд пенсионного и социального страхования. И уже этот фонд будут администрировать, и, соответственно, так сказать, я так понимаю, что в заявительном порядке они уже будут перечислять. То есть здесь все движения денежных средств происходят помимо республиканского бюджета. Содтасны бюджетникъяслы удждон, ӧд казна вотыс воӧ оз ков на мында мусир да биару вылӧ донъяс вежласьӧм вӧсна. Если немножко вернуться в 22-й год, у нас с 1 июля был повышен МРОТ. Да, первый раз, да, и с Нового года еще немножко его повысили. Было тогда, знаете, непростое ведь решение. Мы еще не понимали, как у нас будет складываться текущий бюджет. То есть еще на тот момент было, так скажем, двояко. Вроде мы понимали, что экономика держится, но не понимали, какие дальше будут у нас еще санкции в отношении Российской Федерации применены. Там уже звучали вопросы по ограничению и поставки нефти, ее потолок по ее цене. И, соответственно, так как мы, республика, как раз основные налоги у нас от нефтегазового сектора, то есть мы понимаем, да, что если конъюнктура изменится, то мы стремительно, конечно, по доходам можем просесть. Глава республики принял на тот момент решение о повышении всем бюджетникам на 10%. Ну, чтобы понимали, на тот момент принял решение всего два субъекта. Да, это непростое было решение, потому что мы понимали, я сейчас о сумме в целом не буду говорить, насколько она увеличила тем самым затраты, но это порядка 2 миллиардов рублей, ну, в целом, да, и, соответственно, мы понимали, то есть до конца года уже мы тем самым обеспечили увеличение заработной платы для всей бюджетной сферы, и, соответственно, эта же сумма уже заложена на 23-й год. Не так давно было опубликовано, что у нас Республика Коми по северо-западу занимает третье место по уровню заработной платы после Санкт-Петербурга и Мурманской области, которая находится полностью в арктической зоне, то есть у нас с повышенными коэффициентами. Наша заработная плата средняя, да, установлена на уровне 63 тысячи рублей. То есть считаю, что это достойная такая конкурентоспособная заработная плата для бюджетной сферы. И по уровню, наверное, 23-го года мы определяем где-то ее, наверное, повышение до уровня 68 тысяч рублей. Йӧзкостса бюджет став муниципалитетлы лоис бур отсӧгӧн. Бӧръя некымын во лои вӧчӧма сымында, мый эз артмыв некымын дас воӧн. Таво вылӧ проектыс этшаджык бӧрйӧма, но сьӧмыс колис важ мозыс, эз чинтыны, гӧгӧрвоӧдӧ сьӧм министр. А вӧчӧма тадзи сы вӧсна, медым став проектсӧ позис тырвыйӧ пӧртны олӧмӧ. Тӧд вылын кутӧмӧн, мый ставыс бӧръя кадӧ ёна донсяліс. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал. Орчча ненеч кыжса уджъёртъяс снимайтісны фильм Полярнӧй посёлокын. Сэні судзӧдлісны молибден. Иныс вӧлі военнӧй объектӧн, но талун карта вылын сійӧ абу нин, но сэтчӧ пыр на волӧны туристъяс. Татшӧм эновтӧм инъяс эмӧсь и миян республикаын. Водзӧ кыв Ксения Мишариналы. Воркутасянь 74 километр ылна, Уралса керысъяс костын, Ямал-Ненеч кытшын эм Полярнӧй нима посёлок, мый артмыліс кольӧм нэмын 40-ӧд воясӧ. Талун сійӧс нимтӧны Призракӧн. Сӧмын 20 во сайын на посёлок вӧлі стратегическӧй объектӧн. Тані нуӧдлісны ракетнӧй комплексъяслӧн испытаниеяс. Мы находимся у редкого артефакта для арктической зоны. Мы находимся на стартовой позиции ракетного комплекса Р-12, или по-заводскому 8К-63. Вот. Здесь как раз и происходили те стрельбы, те запуски операции «Роза» с 1961 года. То есть, что мы здесь видим? Вот из сегментов металлических полых, пустые внутри они, изготовлены такие вот, собирается такое вот кольцо, вот, на котором мы видим четко места крепления стартового стола, болты. А все это заделано в бетонную площадку, залито. Вот. Ну, она сейчас под тундру ушла частично. Вот здесь даже где-то видно следы сапог строителей. 1944-ӧд воӧ ГУЛАГ-ын пукалысьяс стрӧитісны кӧрт туй. На пӧвстын вӧлісны геологъяс Георгий Софронов да Анатолий Блохин. Буретш найӧ аддзисны му пытшса озырлунъяслысь куйланін. Недыр кад мысти сідз шусяна молибденовӧй рудник гӧгӧр кыптіс Полярнӧй посёлок. Строительство большое было, я ж говорю, построили Сколько там домов, много домов построили, новую школу построили, построили административные здания, вот строили и контору новую, новый медпункт. Ну всё по-новому, новый посёлок строился. Тайӧ вӧлі ичӧт, но зэв ёртасьысь посёлок, мый фильм серти кувліс кыкысь. 1956-ӧд воӧ, кор дугдісны перйыны молибденовӧй руда, Полярнӧйын некод эз ов кыкьямыс во чӧж. Сэсся воис выль экспедиция. Сӧмын СССР юксис, посёлокысь йӧз пондісны мунны бӧр. 2004-ӧд воын найӧс, кодъяс кольччисны, ыстісны овны мӧд каръясӧ. Мунігӧн йӧз эскисны, мый локтасны бӧр. Колисны лампочкаяс, мыськавлісны джоджъяс, томналісны патераяс, а ключьяссӧ колисны комендантлы. Сӧмын регыд лои гӧгӧрвоана, мый некод бӧр оз нин бергӧдчы. Колана дӧзьӧритӧмтӧг пу керкаяс омӧльтчисны, а мунысь-ветлысьяс жуглісны керкаяссӧ. Я могла понять, когда приезжали люди и забирали что-то, ну, для себя, для каких-то потребностей, там, хозяйственных, снимали двери, унитазы, чтобы поставить их, может быть, где-то на даче или где-то в избушке в охотничьей. Это я как-то могла понять, что посёлок брошен, никому это не нужно, это постепенно, в общем-то, со временем всё это сгниёт и разрушится. Но когда люди приезжали просто так, и просто так били окна, просто так разбивали квартиры. На это было тяжело смотреть. Полярнӧй медбур кадӧ топыда йитчыліс Воркутакӧд. Буретш сэтчӧ посёлокын олысьяс ветлісны видзны сы кадся ыджыд войвыв уджон. Воркутаысь йӧз серти Полярнӧйӧ ветлісны госэкспедицияяс, а талун призракысь йӧз олӧны Воркутаын и чужанінӧ волывлӧны быттьӧ дача вылӧ. Бабка у меня в Кирове сельским хозяйством занимается. Вот очень там дача. Ну, это, она сельским хозяйством, я тут грибы, ягоды и рыбалка. Ну, вот осенью сбегаемся мы и живём в Воркуте, как говорится, до весны. А весной ей садить надо, а я сюда подался. Комиын Воркутаысь неылын тшӧтш эмӧсь татшӧм призракъяс. Юршор посёлок сулалӧ вевтас вылын неыджыд ю дорын. Неылын эм юр кодь чой, сійӧн и нимтӧма посёлокыс Юршорӧн. Полярнӧй моз сійӧс кыпӧдлісны му пытшса озырлунъяс изшом перъян шахта дорын. 60-ӧд — 80-ӧд воясӧ тані лэптісны культура керка, почта, поликлиника, школа, шӧр изэрд, спорткомплекс да мукӧд инфраструктура. Сӧмын 98-ӧд воӧ странаын кризис пансьӧм бӧрын шахта сиптісны, а олысьясӧс вӧтлісны. Жалко. 2021-ӧд воӧ Москваысь фотограф Мария Пассер йӧзӧдіс фотояс, мый снимайтіс Воркутаса посёлок призракъясӧн. Унджыкас некод нин оз ов, шуам, Цементно-Заводской посёлокын олысьяс абуӧсь, а Комсомольскийын колисны 556 морт, найӧс овмӧдасны таво. Нӧшта матысса Заполярный посёлокын колисны матӧ 1000 морт. Ӧдвакӧ тайӧ инъясыс ловзясны бӧр да пондасны сӧвмыны. Кольӧ сӧмын история. А вермас лоны, мый Комиысь призракъяс Ямал-Ненеч кытшысь суседъяс моз, кыдз Полярный посёлок, лоасны туристическӧй инъясӧн. Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал. Олимпийскӧй ворсӧмъяслӧн бронза призёр, миян земляк Владимир Никитинӧс бӧрйисны республикаса бокс федерация правлениеӧн веськӧдлысьӧн. Президент должносьтыс бырӧдӧма. Водзын сыӧн вӧлі Михаил Бауров. Владимир Никитин серти, водзӧ колӧ мӧвпавны том войтырлысь спорт сӧвмӧдӧмын, тренеръясӧс велӧдӧм да сьӧм кыскӧм вылын. Привлечение генеральных спонсоров. Спонсоръясӧс кыскӧм, мед найӧ отсасисны том войтырлы, мед найӧ тренируйтчисны, ветлісны став Россияса турниръяс вылӧ. Та кузя медводз кутам водзмӧстчыны. Календарнӧй план серти турниръяс вылӧ сьӧм сетӧны, но мукӧд ордйысьӧмъяс вылӧ Комиысь спортсменъяс оз вермыны веськавны. А буретш сэні петкӧдчӧмыс кыпӧдӧ кужӧмлунсӧ. У нас сейчас на данный момент есть наши друзья, меценаты. Миян ӧні эмӧсь меценатъяс. Найӧ олӧны Москва, Санкт-Петербургын, и ми кӧсъям отсавны сьӧмӧн зонъяслы, и бизнесменъяс окотапырысь тайӧ вӧчӧны. Вочасӧн ставсӧ вӧчам. Медшӧрыс, Владимир лоис председательӧн, сідзкӧ, кутам уджавны. Ӧні мӧвпалӧны нуӧдны Сыктывкарын Рытыв-Войвыв кытшлысь 14–15 арӧса зонъяс пӧвстын первенство. Спорт министерство отсӧгӧн мунысь турнир лоас апрельын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 5 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын лымсорӧн зэрас да 4 градус кӧдзыд. Печораын усяс уль лым, кӧдздӧдлас 4 градусӧдз. Вуктылын неуна лымъялыштас да 5 градус кӧдзыд. Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, термометръяс вылын 2 градус кӧдзыд. Ухтаын лымъялыштас да 3 кӧдзыд. Косланын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым да 2 градус кӧдзыд. Мылдінын неуна лымъялас, термометръяс вылын 4 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын зэр сорӧн лымъялас да 3 градус кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын лымсорӧн зэрас, кӧдздӧдлас 2 градусӧдз. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.